أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى للمتقين ورحمة للعالمين ومنارا للسالكين وهجة على العباد أجمعين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة أخلصها له وأدخرها عنده. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. وأصلي وأسلم على سيدنا محمد الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وعلى آله الطيبين الطاهرين المقربين وأصحابه الأخيار أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. لا إله إلا الله فاستجب لنا لا إله إلا الله حتى تخرج روحنا. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. وما محمد وما كان محمد وآمن بما نزل على محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا ربي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت واحفظ علي ما علمت وزدني علما وامنن علي بالحفظ والفهم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أعوذ كما ها بانجي علم النعمة نخفر كلاين أن المسلم ساوان تلقوا أتنجي مرنو بالله الله يا من الشيطان جلي الشيطان يوغو يمغا ما جلي الشيطان ويسواس واسي يمغا الرجيم لا تفوغني ما جري ورا فوغني ما دك فوغني الله نعم دنجرا دم مسود. بسم الله لا ركبوا فيها بسم الله مجراها ومرساها. الرحمن قل ادعوا الله وادعوا الرحمن. الرحيم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. سورة النساء نولا دا ولون دانتا سورة النساء آية لولون يخولتو. سورة النساء تمامنا التلا بدال لنين أو نمي يخولو لكوتو دينغلو لكوتو اليتيمو لكوتو يكون تنبتاتو نيامنا سوروني kiiti siyaman ne be dendin soro ñinna alun na adamadin ña to taxama ña to altala dali ako ko wabtalul yatama kaluxa alyatimu dindinga lula jarabi aluxa alyatimo dindinga lula jarabi bawulu wonna wala dadanta alyatimo lula kuole to minna altala ha dali ko ha alyatimo la nafulo makanta ko ha alyatima dindinga lula nafulo tobe yen nin ha tara min mu hawjeti hakkilin tala mi ala nafulo toppotono afanye kalu ha meni nafulo ma atala janga dati la labitugun aliyatimo le nafulo ise meni ama hantuma jama ko fi atele tamu ababa bata fatu itele ba kun nabi itele mu fandingati itele tata kebati itele mu fabati itele mu awa bayinti itele je sawante ko ma biten sawante tata jamminna ifane be tahalali je sawante bata nafulo tu abata dinkun to lutu atala dali abe kuma lanye ntambeta jamminna kalu hadinni lu harjike ibaba lu la godo nyin to ni moyen ti te ferenti en hadinni baluno fiha siya baba le kenyin doma moto warjuquhum fiha alsi harjike atto alsi balu bato waksuhum alkhimashiti wa qulu lahum qawlan ma'rufa alha kuma nyima foyen ikana jiga tege kana lu jeten albe nafulo domula ka kom fandin kurata na nafulo bela alo khile lom mum be jigila mum bela la godole koto nindi digal to furfur tabitukum atala daliku wabtalul yatama alha aliyatimu dindinga nyinu la jarabi bitukum ila ali halu luto ila hakili ma ya luto
ila dino luto hatta ja balaku tu hantuma min nay batasi annikaha dimbaya maroma nin tuma min na yatimo bata baliku ya kema ha bangale mun ne manin kafari kelayen ko imam na shafi'iyya sanji tanni lulu abanna wasila bar karamo lu nata tawman sede siyaman neti majhabu tigolu ko me imam na malikiliya majhabu tigolu nata tawman sede siyaman neti nami nyoko sello nyaadi di musundinga kabata baliku ya imma hakar walo je damuta nente sunje hakutu nente dabakoto telu haboten hata habula kukutalula boralu habo nin wolu kete salon na ko dindinga nyin ko imbata baliku ya nin di musulemu bitugu ijello la yan futu ko bundala le nin dinkele mu ijello la yan futu ko bundala la altala ko hatta ja balaku hantuma minna aliyatima dinninga lo hasi annikaha futoma ni sita futoma fa in anastum nalu sobita rushudan kando la minhum dindinga lo bulula dindinga nyi abe kandarin na kanda moli jama muinti alu sobita hakilima ya lay bulula kofi nje kumala mum majanteng ile na fulo le jikara fala lu bulula baba bata faka hatrate dogoma ale na fulo bi tele bulla baba bata lotu ababa bata jardientu ababa bata godi bato ababa bata jule ya fene lutu itele je lo nyin kunna bi ten bari be lo kunna hantuma jama hatta fa in anastum rushda nalu sobita nyinyala min hundindi ngani bulla foko kila dino bata nyimaya abata bullo dulalo abata na fulo long bituga se jule ya kele no bitugu hakilo bata sabati fadfa'u amwalahum alu dinga lana fulo dum ilayhi bulula ni sobita nyaminna dinga mbata bali ko ya bituga se jule ya kenole bitugo asilo le no afanyen santanni lulo tambo kola fo bali ko ya sartolu je kola e bulula ala na fulo dum bulula alibe lo mimma ite tata la kalo nyillo bari ite tante lo intide tata dingi lu bata si bali ko ya mai le lo dante gay ye wadfa'u amwalahum alikhi lana fulo dum ilayhim ibulula nyin kito hakanne beteke ngale men nga fakamu nga katafana ngala bara ba alqur'ano dalilin tembulula min benyen alqur'ano santo ala taala fanga kangale mu indala la dari kangale mu nim mo min man alqur'ano ya maro le batu satra otu mo itela khala be min na batula adun keko akele siyaman ne be keri na banko lukan fi sara man ke keleti isa tonyogi siyaman neje mo bata se bang abe godini la hana faka hala na fulotu sannin dingla hasi kuma habilo kurata na fulo imbele ganala nin din na fulo fana man na gana din dinglu me sariyan wo sotoy baba kenyima asetu fandinge lolu bulu asetu kotoke ba lolu bulla asetu bayin lolu bulla asetu dokutala bulla altala ma mi ya mari kaka to bulula altala dal ko fadfa'u amwalahum alu khaliyati madinga lana fulo dum ilayhi bulula wala ta'kuluha alu kana nafulo dum mume alu kana aliyatima nafulo dum aliyatimo jahal to min bulula ta alu kana ila nafulo dum de israfan dan na tambola hala nafulo dum ikita alkana do de israfan dan na tambola wa bidaran anin teriyala ki teriya hana fulo nyim bele gana sannin dinninga lufa be sila kuma hatra gudo banta sannin dinninga be sila kuma afa hadu go min to hatra dugo no alhaynu gaga atala ko kalun kana oke wala ta'kuluha alukana aliyatimo lana fulo domu israfan dan na tambola hatta bi halalu la ta haramo nofe wo bidaran anin kunna tari ala nafaqaroto an yakibaru sanni handinni lo habunya handinni lo hakebaya handinni lo hakilimaya wa man kana qaniya nafulo min be waliyolu bulla wala ko kito le joti bari modobe je aliyatimo lu babulula bari bannala ma si balula no afanya ase aliyatimo inu fanan balu no afanya aholu balu barajo soto harama ile keki baluranti atala be kuma na mo sigi fuloma soniya be mo minyen nasa aliyatimo baluno anin soniyan te mo minyen ame aliyatimo baluno bari aliyatimo le nafulo fela bulula misalo bulo mate mo ko hafaga halotu
luwasi godo nyimbitugun albe darti balula wala to tata bata faga luwasi godo tata transalu balu nyinne to bari tata le jalu balula bari tata farin kola bitugu tata la nafulunte itata dingelu le kelemo bar nin fere wondin tala balu nya kutan taliyen godi gungodo nyimbitugun albi balula nyin to nyadi sannin dingelu be sila kuma alkhile godo dibula alkhile lo dan tegeye albi balula lo yin to nyadi nin sen ke dingira la bi balula sen ke dingira to nyaadi sannin keti gol be sila kuma nin keti gol ken sita kuma doron altala ko hadibulla ke makkan kan nafa wondinte nin sa ya keta ke hakan na hato tala ko fi ni man ke to tala iman ke dun keti go bulula ibe na la yanda la ke mala hadumu annabi mo sallallahu alaihi wasallam hadisu nyim bangele hadisul qudusi kono la kila ba ko altala ha dalin yan hadisul qudusi kono ko ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu ne jongolu nga toñugo haramu le mfangama altalal se ko beno barame jon toñugi na ha jongo toñugi dum fusi me bato barame so mo toñugi la ako nga toñugo haramu le mfangama nga kyalu damma tiema haramu fenti alukana ñokon toñugi kena fulu wandi ke ni ki balala nabi mo hay bangele sallallahu alaihi wasallam akoko lan yadkhula al jannata lahamun nabata min suqutin lan yadkhula al jannata lahamun nabata min suqutin ko fate medum arjanno kono la subu medum arjanno kono la subu min baluta haramola hadisa kutanata sunanu tirmidhi kono la annabi mo hay bangele sallallahu alaihi wasallam akoko la ya'khudhu ahadun shiburan min al-ardi bighayri haqqihi illa tawaqahu Allah ila sabu ila ardina yawm al-qiyamah akoko mo gondinga wandi dugo sibira nyakili haki tati akema silemba aketa na wandi dugo sibira nyakili haki tati sibiro wo kasabu hanga tahabla dugo fatawro lola altala sey be mininne ha mini kanna al-qiyamah lunsini ha damu tebe lorin dugo jammin kan hanga tabula dugo fata wuro wulola alqiyama lo sinin altala sa be mininne ikanna hata hake jahannama tati anu be mo habange ko ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulmatu yawm alqiyama kalu ngasilan to nyogo nya ko fi to nyogo muddi bolol ta alqiyama lo sinin wattaqu suha alusilan nughlam ya jakhunya fa inna shuha ahlaka man kana qablakum wa hamalakum ala an safaku dima'ahum kalu fatan ngulame ya bama ika femfen je ko fo nga ki tati wandi ke ko fi ko ki tati wandi gudu ko fi ko ki tati ngulame ya ba wala hamo fo lolu halagi atal haltu lu fanambula atala al haramolu sagunna atal halbula nelu bola boto kulamu batalon ko min be haramori atala dali ko man kana qaniya nimmo min be banna yari nimmo min tata ke bitu ngali timoli bi bulla bari moyen biyen fali yasta'fif amarigo ha fanto muta al yatim wala nafulo do moma atojula yayen na hanyin sole tu nyin so nyin na walaye ya nyin so dinga lo ba ba ta fa nyin si tannamo sannata be sila kuma nyin so ba ta keme sa tala mo yimbe tala bara yen anabi mo kole kalu ko ittajiru fi amwalil yatama la ta'kul hadakatu kalu al yatim wala nafulo tojula ya ko jakko kan na ta khaban al yatim wala nafulo le bara moyen biyen nafulo ha nyimaya wo mu khairalati isa barajo so tato ibadal tala yamaro latimma wa man kana faqira nimmo min be hatta jurin fukharo le muyti balunya wonti yen ikon nata misalo minti altaran be lo min ma itata le lo mu luwasi godo nyin ne salu balu itata batana ta faka abata din kun tolutu lo nyin bitugu albebe lo yin na mabitugu altala dal ko fal yaakul mboto imarigo al yatimo al yitamin bulete min tata janga faka alu domuro ke luwasi nyin godo la bil ma'rufi sariya ko ni mala nim balu bota to al khatu le mara nim balu bota to al khatu le mara nim balu bota to al khatu le mara ko fa alu tante alu ji balula al yatimo lu na afulu le to ifeje ko man kana faqira nim ferente mo min nyen few al yatimo lu dum bi bulula godo be al yatimo nyin bulula bara man baliku ya folo fali yakulu mboto e mari go do muro ke al yatimo la nafulo nyinna bil ma'ruf sariya ko ni mala lu kana la ganade alu dodo mato
fa ida dafa'atum amwalahum nafulo dinni ngel bata balikhuya bitugun godo hakan hadi bulula ikilin na muyini tata dingelu ikilin na muyini doko dingelu ikilin na muyini dokolu nalibe ke talala aluba la baba la lo dan tegalaye aluba baba la nafulo dan tegalaye alu doron kana ke lo made altala be larin na han bada sonta innal ko seedo bo altala dal ko fa ija dafa'atum amwalahum nalha al yatim wala nafulo dum ilayhi bulula fa ashhidu alayhim alu khaseedo bama alu khaseedo bama bila kunta sinin na kula al yatimo do sina fola nta baba do sa to fi baba ha million chaman na tu ifandi mbatana wake medi bulula do ha to su sa te kono la wake sabuti habbe mbali afanga la do al tema boto ika seedo kili ibaba ha million kili na tu ngakete ila gudo fele atoto ta wake mesagi ngambala to ngakete wake mesago fele seedo khabama atala bolema ko kafa billahi altala fanga wasata hasiba korosillati adama dinga la baro la be baro wo kala altala ba kalama balu koros la le adum balu sara la le nim botano mena la aya kutale kan ayo nyinjigo sababu ke mo ha bangala mu nema nin khafari kelaye kila ba la si baba dole bije safa en ko ausubun thabit wala beleta ahadim musu fulatu aha musu fanantu wata di muso suto nun hansini saje dingira doluto ko muso tante kela adi muso masilemba afutu muso masilemba ime muso tala tarakela atala nema tamma ke ba nyimbeleta awsu bun thabitu wadi tigolam ala dimbaya isafa kon na hakka na kaha adi muso sabatu di muso sabo imbitugun kenyin doko mo fula beje safu doyen ko kenyin doko mo fula beje adi muso yinu suwaidu anin awa arafaja adoko mo fulo ni suwaidu nin arafaja yinu fulo nata na kenyin ki tati ntata la kelemu ntata la godolemu muso tante kela ke ba yin doko mo fulo mbitugu yinu ha godo nyimbe tigiya ke ba fanga dimmusu mo sababe je ba doli ko dimmusu fula doli ko dimmusu saba dimmusu yini beje anin ala muso imam fenti bulula muso fanga bitu hari balu nyanta yen muso tata kila ba ya sallallahu alaihi wasallam ko konke bata bele awsubun sabit iba kalama nke hana fulu kendeletu adim musu sabatu bulula bari bibi tanje jammin na tendala son tambulan samin dindingalma fente bulula ncem balu no minna fente mbulula ncen digalu balu no minna adoko bata adoko mo fulos waydo ni arafaja ibata godo nyimbe tigi akofi to lol mu dinke luti nke man dinke to hadi musu sabalatu aninte kilaba sallallahu alaihi wasallama akwayan komba basinte komba makonon doke han altala hakito la han altala hajabido ke alula kuto ibole to altala natana ayo nyin najigi hakke dun ke tigolu bulula ke ini tata mu na hakilin fa hakilin nati bari wakati do se na itame tarakela wakati do bi se do so tato bari wakati do bi itame tarakela ko fi tigilu bata tarakela minu hasiyetati altala ayo lejiga ko kon nasibun nebele lirrijalin ke luyen din ke luyen mimma habo fenga to tarakali walidani iwulu ba fulo hamintu nin wulubaxa fulo fatuta sarti wajibi muhinti adin kelu xa kesoto wala aqrabuna anin barin masutungolu fana barin masutungolu la saya itata la saya ifandin na saya ibaba la saya ifaba la saya waseno le kele sabuti iha do soto keto ko fi ke ate tala hagu beteke al tala le hate tala ma tala dun jongolu bulula al tala le haketo tala habe ne du bulula ka sa hakanyi ne stola ka sa hakanyi ne stola ka sa hakanyi ne stola nin sa ya kita ka sa hakanyi ne stola atala la hakketo tala habe ne du bulula boto ne bele kelu yen mimma habo fenga to tarakali walidani wulu ba fulo ha mintu wal aqrabuna anin bari mastulu alu tabele kela alu hakanna do sutato albe do sutolato fana wa nasibun ne fanan bele lin nisa'i musulu fanan yen
nebe kelu yen nyaminna abe musoliyente ne mimma habo fenga to tarakali walidani wulu ba fulo ha mintu wal aqrabuna nin barin masutungolo mimma habo fenga to qalla adogoyata nyawonya minhu habo keto au kasura nente na siyata ke dogoyata nyawonya ase talale hari baba ha sadale tu sada kilingo wala malu keti ni baba ha be han kiling na tu be han kilingo wala mala keti ni baba ha awa seneke dingira le tu seneke dingira wo wala ma tele keti baba ha mi femmintu keto wala be to talala te koma ko fi munna awole tu mo ha mintu keto wala be to talala te wala be to talala koma boto kemu farlo leti kemu wajibo leti kemu tekuleti adama dingilu kan na kan haminna tama ke ko hagole beteke atalabate kedi kiluma watadi musuluma koko nasibu nebele lirrijalin keliye mimma habo fenga to tarakali walidani wuluba fuloha mintu wal aqrabuna nin bari mastungulu wa nasibun nebele fana linnisa'i musoliyen mimma habo fenga to tarakali walidani wuluba fuloha mintu wal aqrabuna anin bari mastungulu mimma habo fento qalla adogoyata ba minhu habo keto ke dogoyata nyawo nyang dim be kilin na taba to din kedin de musu aw kathura nente fasiyata na fulo bunyata nyawnya nasiban nele mu mafurudan min bele tegeri attala la hanne nyinda hanne nyinne tege hatti golu tarala be karsa tala muinti ke mo ha bangala mu nema ne khafari kelaye ni khassa teje i khallo konoje sanji keme lobe sigirin konton kilin amanto basanfiu ke manto talaku ma ke nafulo ke mukulete altara fan hamim ma bambam ma beteke annabi yamma sallallahu alaihi wasallama ana tala hadisa siyamanti ke mahama bambam ala hadisu dole muyinti ke la kuto akoko ali ilmu thalatha londo musigi sabaleti kuma siwa jalika fo huwa fadilu ku sabo wo kola min la tawkan o ma makafuli to bar londo ku sigi saba ayatu muhkama alquran ayo ni wa hamin fo hawo long habara wala mu londo leti aw sunnatun qa'ima nente sunna sabatiringe aw farida adila nente fo farlu ke min betilinding annabi mo hay bangele lundo sallallahu alaihi wasallam sirna abi hurayra ta akoko ya aba hurayra akoko abu hurayra akoko ta'allamu li fara'ida akoko alu ke tala londo nyini wa allimuhu alham qulu fanan nakaran ke tala nyala fa innahu nisfu li ilmi ko fi londo ni khatu sigi fulati fankiling mu keleti ke ko le mun londo fankiling leti wa huwa yunsa adama dinga ludum bengi na rin kele kula wa huwa annabi mo ko ke awwalu shay'in yunja'u min ummati katala mu ku foloti ibe min ala nya silanga la mutalam man toluda adama dinga be bata hani ala nya ke ko to sedna ibnu uyayna ta ko innama summiya al fara'ida nisfa al ilmi ko di haje ki ko kemu londo talante moleti li annahu yubtala bihi an-nas kulluhum ko fi adama dinga bele jarabirin ke kola luda wondin tiye ke ko kunte jamminna ba fa to bata ke bema luda wondin tiye mo do man fa jamminna do mo fa ta jamminna ke bele ji moto kebe jamminna ahkanna to tala dal ko nasiban ke mun neleti mafrudan min be farla yani altalaha min natege wa ja qadar al qisma ul al qurba nim barim mashtul tahtana ke tala dingira tan nin kebe to talala ke baba ta fatu bar ke bani bari lo hasiya minu tante keto basatra bari mashtul mu adinga le muinte ado dinga le muinte afande dinga le muinte bar dinga le muinte dume lo kono la ja kafu nyoko le muinte nim baring lu nate kon na alfalu sakin amina baring lu nata ke tala dingira to altala dal ko ija qadara ulil qurba nim baring mastungul nata al qisma ke to tala dingira to wal yatama ani al yatim lu nata inyabe lorin na fulu to be to talala wal masakin miskin lu nata inyabe lorin na fulu to be to talala farjuquhum minhu ali so dola keto karamo lu ko dolu ko kito nyi ka dula do boytale dolu ko kito nyin ka mamburu ka be sabatirin kito nyi ka mamburu ka be sabatirin ko fi munna hansini kito nyin abele barali ame kutinya kema fenne sen niyato min me kutinya kema atala ko warjuquhu
kalu hiso minhu habo keto alo hal yatima dindingalu so keto antala dali ko qulu ala hakuma lahum al yatima dindingalu yen minu be tamu nafulo nyin talu kuma yen qawlan kuma wala ma'rufan min be malondi nafulo hajo be nyaboro lela ni be mo le keme dun na soko dola afa yen kombi le keme dun na soko kar sayna nalibe al yatimo fanan nafulo tala wonya hadodi sigi lalu ma hadodi miskino ma hadodi mo mo minu nata ketala dingira ala nya fa ya ha ko kombe kemo nyimbola la hadi miskino en ma bal tala haw farla yale konin awa nyinu nata ketala la ko hiso dola alo anya ci faye ikana lu jo nya doron albe sukumbale na fulo to alba to talala aluman fem foye wala to talala ko qulu ala hukuma lahum al yatimu dindigali qawlan kuma kangala ma'rufan kuma min ke kani algo nya ci faye kuma ke ninge algo nya ci faye wal yakhsha alladina altala dalikum qulu hasilan nade ke ba minu be lo kono la bali ko minu be lo kono la mo minu be lo kunna al yatimul bibulula altala daliku wal yakhsha alladina mo qulu hakkan hasilan yinna law taraku zurriya har ni fanan taranga dintunu min qalfihi koma di afa min be lakan furin ifana ngasilan yinna binje kare sa kele talala sinigindi sem fanan ke tala handinga lu lakan furin etu wal yakhsha alladina mo qulu hasilan itumbe dole ke talala yili bula fanga la kula long ide dole ke mingere lawnya ki haki tati alon ko luddo ki be fanan ke talala le ifanan yidin kunto lutu dole bulula wolu fanan ke talala wolu tema wal yakhsha alladina mo qulu khasilande khasilan alanya khasilan aliyatimo lu hakkoto law taraku harni haturi kenun tuma min ni haturo ke min qalfihi ifanan fato kola zurriyatan bon solula di afa min be la khamfurin khafu alayhi ibe silan na wol yen nyamin na yebe bola ije min ke talala nyim fanam taram be silan dinga bon sol yen tenne boto silan alanya falyattaqullaha ke talala lo ka silan al talanya keto falyattaqullaha al yatim wala marala lo ka silan al talanya al yatim wala nafulu la kuto wal yaqulu ihakuma fure fanan na kuto qawlan kum wala sadida mi mutonyati ibaba akhi sarala kona fakata kala moto yin atunteyen wasiyatu nin wasiyatu keta fure khi sara kalu nyinni fanna man tambe na fulo suluso la ya to sigi sabati fankilinge fanna man tambe wala muslimi ya sondo ko ho bala hani ana sigi fula toto tala keti boto ibe min fula fure kan to silan ala nyade ya fem fo fure le kuto ha min fo altala de ko li yaqulu adama dingalu hakuma fure le kuto qawlan kumola sadida min mu ben sawaboti min mu alhagigoti min mu kukendoti innal ladina altala dala ko ko mukhominu ala nin ke ko be nyohon na hambi abe kema bambanna innal ladina mukhominu yaakuluna amwala al yatama mukhominu be al yatimo lula nafulo domula zulman to nyogo la ba sembentila ame fusi noto itelebe loku na ni khamin volamo italebe na fulo ne digla italebe na fulo ne lela italebe dugo ingagala italebe mobile ingagala italebe lo ingagala italebe godo nyin kele isagoti ahamu so ni ndinga minutu ferentiye innal ladina muqaminu yaakuluna amwala al yatama muqaminu be al yatimo lula na fulo domula zulma to nyogola atala daliko inma yaakuluna naran kije tala domula wonya fi butunihi kono luto adala so min be jigli kono la ko talamu adala so be kilin na fen na be tambili kangala nin aliyatimo le na fulo mo lala ko tale je tambili kan na onya nin mo min dunga tadu mo hifala hay sita alikiyama dun sini foni ala hidema ikisita tama bari ikisi media masha Allah ala ma soni ala aliyatimo na fulo ala malum ngan so bala kulemu min mandi alayin kulemu mo se awa kunna guwa to min nofe atala dali kunga silang al yatimo le nafulo do mola innal ladina muqaminu yaakuluna amwalal yatama muqaminu be al yatima dindinga lule nafulo do mola zulma to nyogola imma ha faniafo ibaba ko le ko hay ndimma ala ko hal nafulo kuma do
nente ha domu fanga me kuna to innama yaakuluna naran ibe tale domu lawnya fi butunihi konola wa sayaslawna sa'ira altala da ko wajibi kibe dun nal jahannama tato al yatim wala nafulu domula altala da ko wajibi kabila dun nal jahannama tato alamalum kisiloma annabi mo ayin bangele sallallahu alaihi wasallam ko inna akila malal yatima ko al yatim wala nafulu domula mo ko min sha al yatim wala nafulu domu yubu atu yawmal qiyamah isila kunina alqiyama no sini wa dukhanu yakhruju min qabrihi akunin to nin sarafil habuto fi sisele sabata gaburo kono la wa min fihi wa anfihi wa udunihi wa aynihi fayarifu an-nas annahu kana ya'kulu mal al-yatama fi dunya asabole sisebe bola nu na dana tulo na nyala sisebe tugula ko tari alqiyama sami bera mo be sala ko intram be ferle al-yatim wala nafulo la dunya al-yatim nafulo alunga hakilo tato beteke sayanta bayila mbe kilin be taadale aliyatimo le nafulo altala dali ko yusikumullahu altala balu la lila abalu ya marla fi auladikum aludin lakuto wasiyato min muntiten amuro lamu altala ben ya marla dinga lula koto akan keladi ke bata soto wakilin namu yimbe to talala nyaadi ala la sariyanga altala ko yusikumullahu altala balu ya marla fi auladikum alu dingal la kuto altala bali yamarla alu dingalu la kuto alu hakke tala dingalu tema mithlu hadil unsiyeni musufulan ne nyokon li jakari hawdi ke kilingama mithlu hadil unsiyeni musufulan ne nyokon do li jakari hawdi ke kilingama kilaba sallallahu alaihi wasallam lundo hamso do jele ibatayi muta marabure yala jonyala ha na dinga fatan dinninga be kasila sunji lo hobala muso ba fi ha dinga susu muso hi kata ten ha sita dinga ma a dinga jasun a sunji dunga da kila ba ko ala seboli sallallahu alaihi wasallam ko tarawuna hajihi tarihatu waladaha fi an-nar ko yala kalu nyabe muso en yala nyinju so sano hala ha adinga fay jahannama tato wa hiya taqdiru ala jalika yin seno adinga tala ha fay jahannama tato qalu ya rasulullah iko ko nyin hinna min je muso nyin sonno me to adinga lete ame dinga entano ha fay jahannama kila ba ko fo wallahi lillahi arham bi ibadihi min hadihi bi waladiha komba altala be hinnarin na le jongola hasiya muso nyinti nyimbe hinnarin adinga le nyamin nete maje altala bata dinga harjike na fulo to ako ko na fa dalu dinga lu kala hagodo dima altala halon ne kulu ba ko se hinna la dinga la misalo bulo mata nin na fatuta baba be okipela la dinga ma bari na le ke ko ha to tala ha dinga ta dunga bulula abe kan tu baba bulle de abe kan tu muso ke bulula muso ke tabija dinga lu tabije ha dinga lu fanan ne du bulula ko fi baba ben te kilenti nin faala fatuta na be hinnale dinga le betike bari ha to tala ha dinga keta ha dunga bulula nin ha tara wata baliku ya aka abe kan dunga na bulula na fanan tabeleje atala dali ko mithlu haddil unsiyin musufu la nyokon ne li zakari wala be dila kema misalo buloma nin keme fulala mu dim musufu la dinke kilin kemo le be dila dinke kilin ama keme do hadidi musufu loma musufu la ne wala be dila dinke kilin ama atala la tilingela talaro nyinne be tilinde nyinne hanyin insha Allah ta'ala sana sai nyabola munna ke hakko siyata muso tati keto atala dal ko fa in kunna nen dingelu keta nisaan dim muso loluti ke ba fatuta dim muso do nasto iko khaytu iko autobun sabiti keta nyaminna mo ko dim muso do nasto anata na ila fatuta na keta ko dim muso lolu mu foka ithnatayn min konti be fula santo dim muso mo nane dim muso mo lulu falahunna thuluthama fenge sigi sabanyo ko le be dim muso lu yen taraka ibaba hamintu fenge sigi sabole be dindingel yen thuluthama fenge sigi sabole be dindingel yen ibaba hamintu hato sigi sabati fulo hawdi tulbulula wayin kanati nin dim muso dun keta wahidatan dim muso kilin namu ke hadim muso kilin na surahila fatuta falahan nisfu alanna fulo be to talala fulala te fankilin hado adim muso bulula fankilin do bitugu ke habilo biji na biji baba biji do ku talbiji barna fulo bente dun na ko ba ka hadim muso kilin natu ko hadu go be dun dim muso bula oye dim na fulo be to talala te mala ha fankilin dum dim muso bulula tenele joti ba kilin namu
nin muso ha fankilinge ta a toɓe to talala ñaadi altalade ko sudusu nafulo ni ha to sigi sigi woroti a woro ñoho suduso li abawayhi wala ɓe tarla wulubaha fulo ye li kulli wahidi minhum ay fulo ɓe kilin na fata sigi woro ñoho nata sigi woro ñoho janken na nin faɓele kilin ñalale i dinge keto dinge min fakata ha dimmusu kilin dorontu min ma habo fenge to taraka sawanti hamintu in kana lahu waladu nin hatara dinge ba bulula ke fo musu wa suduso lebe dila li kulli wahidi be kilin nama minhuma nanin fato mimma habo fenge to taraka sawante hamintu in kana lahu waladu nin hatara dinge be sawante bulula nin mo fakata dinge ba bulula na fulo sigi woro nyoko wala be dila anana baba ma na fulo sigi woro nyoko wala be dila nanin baba ma nanin baba o seyelele bembalu se lole woli place la bar sana si wala insha Allah wa illa ma yakul lahu waladun barnin dimman tarabulu la mo fata di wota bulula wa warithahu aketala abawahu awul ba fulo mo aketala awul ba fulo mo nin khatra ko musole mo dim muso fakata muso sigita kelato aman din soto je saya hatara ake ana baba wulu fulo ba ketala o ken ke tabelato bar nin din ke fatuta aman din soto few musun ta bulula awul ba fulo ba ketala nin wul ba fulo be ketala o se kenyadi altala dal ko fa thuluthu na fulo hato sigi sabati sabanyoko li ummihi wala mo natati na fulo sigi sabanyoko wala mo natati nin keme sabale mo hato tala sabati hakke mo dun nabulula keme fulo baba talti fa in kana ikhwatun bar nin hatar doko nin tata lubele lahu sawante nin bulula wataje nin ten sawante bata fa din tabulla musun tabulla fusin tabulula bara nana baba yo balurin wana fulo to sigina la jaddi keme sabale mo hakke mo dinama keme fulo baba ta bar nin na hakilin lu bala fa hakilin lu dum bala doko lu babulula atabata ta fa ko mo ha fa man bal kuya aman kura kula aman kuke folo ala na fulo to tala nyadi altala ko fa sudusu na fulo be to sigila sigi woroti woro nyoko li ummihi wala be dila nama imaje na kilin na mu doko nin koton tala na fulo be to sigila sigi sabale ta fan kilin di nama ba doko lu to danga tara lawnya na fulo be to sigila sigi woro le ta fan kilin di nama sigi lulo min be to labitugun wo be dila falama fende dila doko na tataluma abe dila falama ko fi doko nyi no dono jole ko min ba'di wasiyati janga ke min be foten nyimbe be fola sarankan no kolale yusi biha furebi sarala sarankan no minna ko be ngofole altala ko ngasilan ala nya sawante le kuto mo kana fen fo man min fo banni mo hi sara ko nim fa ta kalo hanne dorgi kar sadi kar sama sarankan no wosele timmale ku sigi ku fen fula le sebo keto sannabe to talala fen fula a folo julolu ha julo bo keto nin julo bo tato ha sarankan no bo keto bari julo siyata nyawonya misalo bulo maten keme sabale mo fakata keme saba hawletu a keto mo tawda na bidu kon ne keme lulu julo bala keme sabo imbe me du bulla de ke tala lu tala mo keme fuloti kemo le be dun na julu mandin tigol bulula na fulo suluso wala be dun na julu ko da ko tola julu to min bala keme nani julo min bala onya abe talo nya bula alkiyamale ni ka julo ta min ngasi e kete wala to yi hakilo to beteke awata kurakela adoti ko sawante be jarin ko jon sala julo sara ita ko nin sala julo be sara almamo ha ka ko julun ten nabi tugunde ko en kengi malje tala ala ya julo bala ken ba fem man sara julo bala nim mo bota e hala julo sara ko ma julo bata bala bar nin julo man sara julo be la folo de alu kana saw ilo sawante mo nyade ko en kengi mal janga taten ko julun ten nabi tugu ita min fanan ba folo nya ko sala julo sara san haya kude iba folale ni min si tamma afero benyen se do sarawoto nse mfanga da katale jul sarato ba ni sankaya ta julu sarala ime minno ite be lorin keme fulanti bulula million tanjulo be sawantela ni to ko kon sala julo sara ite bo sarala nyaadi ibata lahido tay me minna timmano baro me julo bo sawantela ba julo man sara na man sara julo man dintigo man dinya ale kiyama ni ba nya bolale bari sarankan no ken
ni mbe julo tala ala muso ne akela lumbe julo hi keku julo hata han na fulo sigi sabanyo ko me tambe wala saran kan no fana me tambe na fulo sigi sabanyo ko la sigi fulo ke muketa la talati atala bolo ko min ba'di wasiyati saran kan no kola yusi biha furebi sarala minna aw daynin nan tafo julo nin sigi fulo lam saran kan no anan julo atala dal ko aba'ukum alu babalu wa abunaukum analu dingelu alu bota minto anin min botalu to la tadiruna alu malon ayyuhum ibaba ni dinge jaman kilimbe je akrabu nafa'a minna munafa'a hasutu lakum aliyan itebe kisila alqiyama ibaba le sabula ba foybe kisila dingele sabula malon idingele bi nafala ba fi baba le bi nafala malon alu malon alu baba na alu dingelu jombal munafanna alu mawulu lon ulto hay baba soroga ha hinne dingela ko fi malon min bi nafala fulo fangato faridatan nyanga talaro min madante ngini mo farlo lati min allah ya fatan al ta'ala inna allah al ta'ala kana aliman asabati taman salonna lemu hakiman asekolu be makite halala dingira tole min bente jamina so la non ne karsa min fakata bi ten wa kan fakala bi le bayite toje balula te fana me fakala le boto keko alon ko ta'ala min fakate kanin fako hakambi wa kan fakala bi le bari fana na turi benari wala kun nisifu ma mbata bo dingelu tato mbata tahamuko lu tato awa futo haminu le ding na tele mukieni musoti futo banna sitila futo banna sakhala misilime ya futo banna sakhala keni musoti ma ke hakanto talale bitugi so nyohon ke tale atala dali ko wala kun nisifu ma fenge talante mo baluyen taraka ajiwajukum alula dimba ya lu hamintu muso bata faga wata ketu alanna fulo talante mo o be dila kelema illam yakun lahunna waladun nin khatara sarti dinta musobulu nin dinta musobulu la muso fagata dinta bulu la nkonko na wulu ba ko be balurin akene a wulu ba ko lolu sedin haketa bari keta mu jaluti na fulo talante mo nin kemele mo keta la mo bilu loti nin dinta musobulu fayin kana lahunna waladun bar nin dimbe musobulu la muso fagata musu kotole mu salimari ngale mu dingelu babulu la ke babulu altala dali ko fa in kana lahunna waladun nin dingebe musul bulu la falakum rubu boto nafulo bitu galun ta talante mo tala de abeto sigila sigi nani lati anani nyokola malu tati nin kemele mu itamu mu xani lulati bitu bi waro la ni lulo ni nyum mu dingelu tala ti bitu ani wulu babulu ko fi munna awta dingetu na man dintu itamu bi luloti bara to wata dingetu itamu mu xani lulati bitu itami mu muso keti kenyin die atigolu bulula ya maro keta wala altala ko faridatan min allah falakum rubu nafulo sigi nani nyoko malu talati mimma habo fenga to tarakina sawante hamintu min ba'di wasiyati wa fanan saranka no ko la muso hi sara ko ha sadaka min bala nafulo to hadi kar sama hakan na tamala wonyale yusina biha ibi sara la saranka no minna aw deyni nen da fo julum dinga min bala hawlu be sara folo nafulo to bitu hanana wata tala misali fa batafaka hakemeletu muganni lulu julo bala alu muganni lulu nyim boato folo bi woro nan lulu nyi alhana to tala wala hunna rubu'un nafulo sigi nani nyoko lebe musolu fananye nafulo sigi nani nyoko wala be musolu yen nin ke fanan fakata musu kilin na muba musu nani le muba o bebe kanyan na kilin neto nafulo sigi nani nyoko wala be tarle musu yen nente musu yen mimma haba fenga to taraktum alu khana fulo mintu illam yakul lakum waladun nin din talbulula nin ke fututa ani amusu babulula anati la fakata na fulo be to talala sigi nani le te fankili le ma musu tati sabo nyimbitu ku nyimbetu la lokono lale bar nim muso fakata din tabulula na fulo be to talala sigi fulale te fankili ke tala moti fando wala be sagala muso habiloto bataje bar nin keken fakata na fulo be to talala sigi nani le ta to bata keme to onya hamu kan ni lulu muso bulla ata dingira kuta na Allah fi tal sa futuje na ben tato bar mu khanni lulu yinken atala moti nim musu nani le fanammo mu khanni lulu ne be to talala tema falahun natumunu awa bar na fulo sigi nyoko wala be tarla musoli do yimule sigi nani nyoko be tarle yen nin ke mangidi bar nin ke gidi ta
nafulo be to sigile sigi sagileti fankilinge wala dila musoma nente musoluma sigi woro wulo bitugum waxatu lo kono la adinga lu taala moti anen do kuta falahunna thumunu nafulo sigi sagi ñoxole be tarla musoli min mahba fenga to tarakitum altol ke balu haminto imaje nim muso fana ngidita nafulo talante mo metra ke midugunde nafulo tala nani le ta fankilinge di kema min ba'di wasiyatin sarankanno kola tusuna biha alibe sarankanno kala minna aw deyni nen ta fojulu altala la kiti o kiti tega sina kufulo inti sarankanno nen ta julo sarankanno nen ta julo alhala hido min ta mo yen nse ndima ninga di karsama nen ta julo min bala nyin fulo bar julo le be nya hasiya sarankanno fananti nyimu wolati kiti kutal fana mun altala da ko in kana rajulu nin mogo keta min fata atata ke moti yurasu aje keta le kalalatan bar ko ganarin lemu ban janga min dolle ko fanu satra ke mangidi ba satra muso babulula nente ke mangidi ba satra nana baba ya balure nente muso mangidi bar nana baba ya balure kalalato mu jamanti min ko de ganata dinta bulu awlu ba holun ta balure mogo ha faka dinta te fanga bulula anana baba fanan be bata faga wata ke kalala toti kola gana ringa le joti wa in kana ar-rajulu nimmo ho keta min kebe tala yurasu ka kebe tala kalala tan kola gana bulolema aw imra'atu nanta musolemu wala fanan kebe tala bara ko bele gana ri muso man din soto anana baba bata fatu walahu aqum bari bari ngelu bayen afa hakilin ngelu beja na hakilin fa hakilin ngelu beja aw uqtum nanta do muso nin tata muso dolu babulula ataman gidi anana babanta kerin bara ta talibja do kholu bidiya nim minu denta faala fi denta nala fasudusu nafulo shito sigi sigi worlati woro nyoho li kulli wahidi wala tarla be kilin na minhuma to bari ngin to bari ngilu ado kholu to ibe nafulo sigi woro nyoho le tala mo ndi mesuduso le tala fayin kanu nim bari ngilu keta min janga fakaten kalalato ado na tata lu keta akithara itata siya min jalika mo kilingeti fahumu shurakau ibebe denna fi thulusi nafulo suluso leto ibebe denna nafulo suluso lela nafulo to sigi sabati hafan kilinge dima min ba'di wasiyati nyim fanan sarankan no kola yusabiha furebi sarala sarankan no minna ko halati ma koma aw deyni nen da fo julu min bala to mo be nyim fulo ba ay fulo ba da fi ghayra mudarin bar julo min me ke toro sarankan no min me ke toro maje talana takudo to gayri mudari julo min me ke toro sarankanno min me ke toro wala musulu soti na fulo sigi sabanyoko wasiyatan njanga minu madante nyinu mu sarankanno le min Allah fatan altala wala to ya maro le mu min Allah ya fatan altala wallahu altala alimu atalamu lonna ta'ala dafen lula halimun no khelemu awa mogolu dugundo la may hankata min be kedo mula nente min be tula iman ke tala ka tala nyaminna altala be no khiyari yenne bari mawajibi abi mutala ile hankata abi hankata le tilika altala dal ko nyanga min madanten hududullah altala la dino sariya lolu janti altala hanane min bo nane lolu janti nyinga di fama nyinga di nama nyinga di dingama o mayuti illah ne mu'min altala ya maru batu farloto wa rasulahu hakila balay ya maru labatu sunnoto yudkhiluhu asi mari gole don jannatin arjanno lu kono la alamun dun naje nenta dingira do ko nudkhiluhu kon sa mari gole don jannatin arjanno lu kono la tajri li anharu ko lu be bor la min taati ha arjanno min lo fengal kotola alamun dun naje khalidina ibe lamo yuqdar la fiha arjanno kono la wajalika sababu munna altala dali ko min joti hadun arjanna halama je wo min joti ali fawju wala mu ganyeti ali adimu min ngabon almalum ganyela ganye bala almun dunna janna kon la o man yasi allah bar nimmo min altala kuta ba kuta la nyadi iman ke ento tala ka hakan hato tala nyami nate musuma tasoto dindinga ma tasoto ko ba dindinga lamu wa rasulahu hakila bala ya maro so ba kila batale simma wa yataadda hududahu altala la sariyanga lu so yudkhiluhu altala dari kasa marigo ladun naran tato khalidan halamo fanan yuqdari fiha jahannama tato halamo yuqdari jahannama tato walahu ajabu yahan kata setara marigo yen jahannama kono la je muhinu
min se adama dinge dogoya alamalum kisilawma min se adama dinge dogoya alamalum kisilawma mashallah ke ko hagole beteke ke ko hagole alama annabi mo haym bangele sallallahu alaihi wasallam ko inna ar-rajula ko adama dinge la ya'malu bi amali ahli al-khairi 70 sana adama dinge seno khaira baro kala khaira mo ko lula baro nyonna sanji bi woro lebe barala be sunna be salle be bara ma be kala sawantele ko la masilanga alu ngala me betike sawantele ko masilanta betike annabi mo ko mo seno yesi kala sanji bi woro lebe bara ma doron na kekan ibe khaira baro doron na kala fayja usiya barnim mo ko hi sarala sawante hi sarala ndinga yinketen na nafulo yinketen hafa fi wasiyatihi ase koro ale saran kanno ta me saran kanno le timma ika keta nyamina se tonyo go kyoto fa yuqtam bi sharri amalihi atala sabula bara kurungo kela sanji bi woro bara ni ma kola fa yadkhul al nara alko hadun jahannama tato mo hondi mantilin sawantele kuto laban ko nyima ala ngala tegema annabi mo la hadiso le joti ko hari hi se kebe sanji bi woro la bara la sanji bi woro le bara ni ma kela sawante hi saraila ina ta na tonyo go kyoto ala ko hi fan koto bamba akon nyana ko ten nente hasaran kan no domu minga ka ne sutoro ma ne suto itra sanji bi woro lo nyima yawo atala sene ikafu kunna goluma asibula bara do kela min sa ki hila sanji bi woro lo bato beto tinya ko fi adama dinge fanni be balurin ibe bara nyima min kele seno tinyala ibe bara kuro min kele sena nyima yala annabi mo haym bange tuga koko inna ar-rajula ata hadise kilin ko mo ho la ya'malu bi amali ahli sharri mo go seno mo kurungolu la baro nyo hondo kala wala hatu tilinge le hanyen mo go seno tarlaten son kurungol la baro iba ke kan sabu ina sanatan sanji bi worula fa ya'dilu fi wasiyatihi bar saran kanno min ketala atilin tawto hajigo la kamali fa yuqtamu lahu bi khairi amalihi fa yadkhulu janna al taala sake moti min se laban kunyi ma soto asedum arjanno kono la mboto ala malun kele moti min be tilindin ala malun kele tilim mo xoduti altara dali akoko wallati muso minu silen fure bata fatu bata kuma kekan na khay kayen sotola fa kayen sotola dinga kayen sotola kasa kayen sotola bari adama dingel la balu kono la silen so tun nisai abe kumala abata kuma sawantele koto bara abe kumala kendo lu fanan na koto keni muso min be sigiri keni muso fe la be sigiri kumala lu bi la kumola ngajigi mo be la jigolu ke kan kurun kela fanan bala kurun ke kan balta labe kito lalanti akoko wallati muso minu ya atina li fahisha mo minu be nala ku kurun ke kan muso minu be ku kurun kela iko geno min nisaikum haballa khoro musulu to al futu musulu to nim muso ha geno ke fastashhadu alu sede yabo fastashhadu alu sede yabo alayhinna muso yinuma arba'atan nani la minkum alu tema mo nani hana sede obo afugo konga duwa konga kala jele duwa to yo barjang kiti golem bale mu geno le ko kitoti ma fode nin kono bota barin kole ko karsa be bulare musuko karsa be bulare nkeko kuma lemu kuma balemu karsa inga dinga sotole ndintenti iman dalili woje muso bi kuma lo kono la albebe jigila albele hasikka dinga to ki dinte bebe sikari musoma altala ko fo sede nani habo sede nano yinu fadanga ke mo tilin dinga lutti tilin jama geni mallo mo min kunnun ko fi mo min batam ta geni ko to tuma do adimin nya bato min gata sabuti ha prufu asana yo jola wala ha to altala hasartu min nati ka hake muslimoti hake mo tilin dinga ta hake mo kendoti fo mo nani ha sede ya afugo ko karsani ibe genola ma fu de ngije lor na diboto be sumo no wonte geniti ije min na wonya obe haramuri junubo bato barunte geniti wonte geniti folo haddo se bo minto wonte geniti isi bay dinga to minna altala daliku fastashhadu alu sede yake alayhinna geni kila inuma arba'atan mo nani la minkum alu tema fa in shahidu nin seedo ñinu seedeyata geno kiito folole muyinti na taburu khale ke mo ha bangala mu ne man ka farke laye
ñin nata buru khale ha soni ala dum mislimi ha kum folo kito lolu muyinti nin mogo mutata genola famsikuhunna ali to muta fil buyuti bungolu kono la alu ha bungolu hadaba hila dum bungola hadaba layma jimele dunga kan fusimele dunga kan ni mo fana me nyami hatta yatawaffahunna al mautu hay hafaqa yakam sole dum bungono la hadaba la ngama ha hafaqa jitu minna inta jidila man to fidila ma ha tu kasola ha tu isolorin ani mo me dum kuto kito folo la jotuno aw yaj'al Allah sabila nanta altala ha bosilo ke lahunna musoliya ala hakitala fonyo ba habo habu mir la do le boy na bota sadra basinte ala bata di yama banta fucinte lala kan wokola sadra bata bang awta bang kito folo le jenti awa bari altala na tana sonia le dum awa haggo siro le bulato nim ho musoha geno ke dimu sundinge ha gosi danya keme nin jongole mu danya bilulu dolu ko ha bay awa sate kono la sankili nin jongole mu ko me bay awa nin awa mu sinole mu min bata futu sede nano nyimbota boto ha kurla bum akema nen ta famu suma altala dali kafrin ayo njita altala natana aya kutala jigi hadonyi ngela manye ala fonisiri ala annabi mo ko khuju anni hajja ala allah lahunna sabila ako ko alu mutanye wo ali mutanye ko altala bata sonia kenyen mo wala kuto min ngeno ke ba nun hamu ho mutahabula bon la te han kongo ha fa je yilo ba makaya jan kono la umu kudi min dimbala tinum altala na tana kuti min sonia tanyen woti altala dal ko walla jani mo fulo min yati yani ha min fulo be na la genoti mo min fulo be geno kela kenin muso fo muso nin muso fo kenin ke mo ha bangala mun ne man ka farkela ko kenin ke fo muso nin muso fo kenin muso abe ki tikilin ba dolu fan ko le ko kenin ke ko holu ken faga bari karamo hajja min jita afulo be mo ta ki tikilin alati afulo be mo ta ki tikilin alati awa abe be kumala geno le ma awa nin kurla bunnamu abe hakan ha kurla bunnin ha tra mo sino le mo atala dal ko walla jani ako ko mo fulo mi yaati yani ha min fulo be nala ku kurun wati ko geno fo luti kankeya min kun alu tema ke mo ha bangala mun man ka far kala ko sigi no kurun manni ala malum ki sila sigi no kurun ma annabi mo bani annabi la ibrahim tero annabi la ibrahim bar tata dinge annabi la lut mo bin annabi la ibrahim girdi tele dinoti sigi no kurun ko ta sabuti abe sigi rin sa te min tema ila baro ate toko lato le samele ko luti kankeya nenta ne biyo mole mo bari toko ni abe sigiri mo kurungu minu tema ate toko lata ko luti kankeya ala malum kisla sigino kurungu ma sigino kurungu asa no tulema nenta ha toko do tukunna na fata san ko ite yan min to ko dabanku ni mo kurun do bije sey libu lawle kisan ko ka sa ni fata nyamu dabanku lete ni mo ni ma bije isey libu la kula altala dal ko fa ajuhuma ali fulo toro narle nen gosirla fa in taba barni mo ho hagge no ke ana tatubi wa aslaha habaru nyimaya fa aridu anhum ali ko le dile bitugunde alkani toro alkani nani alkani makuma karsa mu geni kela ko toleti o oye o may fode karsa nyi mu geni ko la ko toleti nimmo ho ala kiti tala tego la kun annabi mo hayin bangele sallallahu alaihi wasallam ko ja janati ammatu ahadikum falyajilduha al hadda wala yathrib alaiha ko nalu do kilin na jom musu ha geno ke ki ha haddo bato bari ki kana kun to bulala bitugunde ko fi munna ala ha min fo ko hajin judubo ko nyin judubo kafari wal batta sa de ngabata boato ata judubo janga kafar le wonya wo meke de ko baro nyin ngatu bitugun ko baro nyin manke de bara judubo bata kafari bari madama fanni to be dendinga tigola ibe judubo so tokan atara dari kombo ko hi ko fa aridu ali ko le di anu may fulo toro la fulo to nyogo la fulo nano la fulo go sola inna allaha ko fi altala kana tawwaban altala mutubi mutalalti jongo ye min tubi ta hara ku kurum balu kenu dan nana ta tubi altala sala tubo mutala rahiman altala mu hinna la lati jongo la ku kurum lu beleji min nga kurum ge noti iko filan kafuya bar har ni mo ko su ta jalanga le ni tubi ta tubo khalisata ni misata hi fanna sagi asal tala dia hi le tubo muta noto almalum judu la khafarla hi hakilitu nom fananto nin ala hala tegele nyini min kun haddo botato hanyina la kula innama tauba altala dala ko tubo
alallahi altalaha tubo min muto lahido tala jongolu yen lillajina abe mohololu ye ya'maluna su'a min be kukurungo barala bi jahalata lombaliya sabula haba khay famma altala kuta summa yatubuna wa kola ni halo nyamina kamanyi ise tubu min qaribin junna bar mo min ngay na tota konta bala kukuru en ko hanga ko to konta dingal ti holo altalan to ma de akolo ko tubu i halo nyamina ko ku ka sa manyi i ha tubo khalisa ko tubo se tawloli fa ulai ko ma hankuti ma dun kelu yatubu allah altala se tubo mutala alaihim wa muquluma wa kana allah altala sawati tala aliman lonna la mati hakima tel se ko be makite halala dingirato walaysat at-tauba nyinte tubo khalisarinti nyinte tubo kenya nyimati allajina mu'minu ya'maluna sayyi'ati min be kukurungo lubarala hisebe kebe kukurungo to iko dol sana to tanana kontenta hijila folo ko dinga le munde ko fani kotota woldo te tunga tujinu bi ko kala folo hanga koto mu'minu se na tota walaysat at-tauba tubon tentide lillajina mu'minu ya'maluna sayyi'ati min be kukurungo lubarala hatta ja hadara ahadahumul maut hansa ya sababu hana doluma ahadi bitu ga bata jangaru fere wonnin tala je faala ko tunga tubi bitu kala saya sababu na kola ana nyin fo bitu inni tubutul ana ko mata tongondi aten har firawuna atoha sedna jibril je akda fital nun kay tubi la tala haya mara banko ko hakya datu ako kon tubi ta kon dankane ta femma ko ban sar ngolu dankane ta mimma barala mala tubo muto ko fi munna ahi tawle ha dugundi han darne minute barala hanyin sonia muhammadu mantoli an kila hormo sabula mo tubi ta sannin ne bole kawro gontingla altalashi junubo khafari junubi kol mo min bini daman so tema hakketo kolu moto isi tobe moyen alqiyamalun sini walal ladina tubo mutonta ala bulula mo holiyen yamutuna min be fakala wa hum kufarun hatare be fakalen kafiri ya buloma nim mo fata kafiru lemo kana sadaka bo yen kana duwa yen kana mo ma de nga yen kana fen din kayen ko fi munna abe taala jahannama le ton bele o fangala ha duwa kafiro yen hari dingele mo anabi mo dolu dingelu keta kafiro lete atala hi to bula hi yili bula ki kana duwa yen bitu ko fi kafiro lolo mo anabi mo dolu bidi ko anabi ibrahima baba keta kafiro lete atala ha to bula ka kana duwa yen bitu mboto ni mo min fata kafiri akola duwa muslimo me duwa yen bitu hari be sigirin ne ten tele may ha me ko ka sa fakata nin kafiro le mo ina ko kala mi am falama ko fi kafiro le mo muslimo me duwa kafiro yen afaka kola bara kendo ke se duwa enne tuma do ba to le duwa ile duwa se ke sabuti akanda atala dali ko ulai ka ma han kutu jahudun kelu min se dubo tubo le dugundi woni han saya fo min sa faka kafiri ato atadna ajaban ay hankato le mar lahum waliyan aliman min dimin ile duwa me hankato bakan ya ayyuhal ladina altul muqulu amanu min dankaniyata altul muqulu mo min dankaniyata ke mo ha bangala mun yamanin ka farkela ko ayo nyin fanan sababu nujulo jahiliya kono la nun sanni muslimi ya benala ani muslimi ya kum folo fangala nun nim mo fa kata ten muso babulu da isaje le ten ke ba dinga do habo fanga nan te minta da nan din do ten hala do ko to fayama ko en bata kente tati bitugu nan din wo bata to atela konti ma bitugu imma te ha futu imma a ha futu moma a ha futu fengeta imma ha futu moma ha futu fengeta do bije ise do ki koto fay do ma satara godo babulu da muso yi mu bannalati muso yi mbata kyate tati ni me futu no do kutama bitugu atadum me futu abe aturi mu nyala ha muso yi ngafa na fa ta ha keta ala ko le na fulu ha kyata tati altala ayo le jigi hanto bula ko ho dabula ko man kankela ba ayo jigo sababu isabu ke ba mako abu qais ajigita wala lakuto wala beleta ala muso bidin na kabisha wa utata kila ba ya sallallahu alaihi wasallam sari la muhanya sifaye muslimi ya ko la tala ayo le jigi ako ko kila ko nke bata faka adinga bata muta hanka tati ante dépense dilama ante dinala ngata futola ante bulala mfanye ko se kedi iko me dolu be jeten itata ha faka baba ha faka saya hake konne ke muso le munyindi tekku fonto lolu khanyinta muso son ta banta ni muso man son ba li balala moti ne ke muso le mu dogu tamen ta fonte ke musu ku kelo fanga dingira dolu to hasiya su mutu ku kelote atala dali ya ayyuhal ladina altul muqulu
amanu minu dankani atan kolon ko min sonta alama la yahillu lakum nyimme daga le mume an tarisu nisa kalu ha musolu jato ta keto kari han forcé la kari han fa hasigin tele kunna ke musole mu oye muso a ke musole mu ke muso to wala bala altala ko kalu kani ta keto kari han ala bari sa tale na le ben nin kanto ay sa tale na bi ko ali ben nyonku déjà salimari ngele mu salimari ngente kari hanna abata kela lonnu abata lo min be kela to nani min ben takanto ani wala hakan futula nani ke na hakilinga ben tato bismillah nani ke habilo ben tato bismillah nani habilo kuta ben tato basinte altala ko kalu kana musulu futu karha forcé la o transe ke kafiriyatu mola al kana ke muslimiyatu wala ta'duluhunna al kana musulu gada kitu lo kono de tenta futula mboto na man son tata do kuta kenta tala masha Allah la malu bolo farla al halu lo khashiya wala ta'duluhunna alu kana musolu gadade lolu kono la litajhabu ala ko alu khata bi ba'di ma fanga dote atetumuhunna alu hamin dima ala hamin dima futu na fu lolu to abija na ke man so to ba ta tala dulato na fu lolu mu han ala ko ha fa kalu ha ke ta je nente alu hala na fu lolu mu je ha ban alu kana kede illa an ya'tina foni musolu ta ta na bi fahishatin ku kurmati mubayyinatin min belan kana marin ba ke ba ko to man kan sonna hakeda yusoti le lo kono la muso fele itata bata faga a musuman son sigile kum aman son sigile kela fananto hatu loko na labitugun kamani ngala hatu jigini yela la koje bitugu inyabe geno lele loko la kime kuna to o oye altala da sariyan do dibule aka munkela itata la muso fele nan da sigile ku wonta basi oti mbota hasigi do ku takende nan da sigile do ku tawo fanan ku wonta basi oti futonte mo hokan kari khanti wajibinte ni si fanno bar na me afanno ile lo kono la itata le lo kono la alle lo kono la nya bala muso bata jeke fuyandingirati atala bata sariyan dibule aka munkela iman ka wo kenjela ha tu jewnya altala dari ko illa lajina illa an yatina foni musolu tatana bi fahishatin ku kurngoti mubayyinatin min be lankene marin iko na tati lankene ma geno la o ken nan wo ken keta alsara boluma alsara bay bungola ko fi munna ke ba koto annabi mo ko la yadkhulu jannata dayusa ko ke ba kurungo min silo ku kurungo be hakya nyala la ko la me ku ba to ko mo me do adanna boto ke ba koto kana tile lo kono la iko enteji altala dal ko wa ashiruhunna alu musulu nyami nyoko ya bil ma'rufi sariyan kuni mala misali fe tata bata fa ata mustulo muson ta fi asiki kila to bitu tadlanda muson no bitu ba kele lo ma hade futo to bata bang dinglu man si kuma moto ali nyami nyoko ya sariyan kuni mala kuma ni malu alu be wo be han nyoko be wan nyoko danka wontere kuma ni ma dépense la ni ma nal ni muso min be kafri nal tata futu ali ki nyami nyoko ya bil ma'rufi sariyan kuni mala nalu ki futu ni ki tata le ke muso ta moto na hadunku alu haboku fa in karihtumuhunna nalu tati ikon faydanta muso man di nyen nyambata ko to tenin ta bata fa asa do ba to antakira ho she an fendo se guwayen muso dole ko se guwayen ta fi khata futola ba man ke ni nyala ba shi bata jam fa dondi waji alallahu khairan bar altala seno le khaira ba kala fihi woto aseno le nyinna adinga min besu te tata yen obe hi soroga ita fanga dinga luman si kuma itata dinga libe hi soroga ba bati nata wala hatu na alfalu ise itata le musolu ta nente hi do holla musolu ta ala ko hi lo tu dinga lu ku sanni to fanga dinga libe sila kuma ibe dinga lo folo to mutala nente musolu fanga ta dinga soto yen dinga hakke dingi mati min seno duala liye na lu fakata asalu soroga lu kendo tala boloma ko fa asa wajibi adoba to an takrahu shay'an ala kudo kon ويجعل الله خيرا ألت لا سنو الخير باكل فيه وتو كي مسولو سيامن سديم بركة مالو سطولي كفي ساتر سيامن بيجي مسولو كي لا كون فلو دولو بيجي أشا كودولو كي أكي مسو مامي أولي كي بيتو كفي ساتر أبتا حكيلي سطو كي لا فلو تو فلا نيغوني أمي حتى انتا مني كي فلو تو أمي سوون كلا كي فلا نيغوني إسا مسو دول ترى كي فاتو كولا أبي كي فلا نيغو مينيا أبو لتو متكورين حسيا أبو تجمينة كفي حتى انتا مني كي فلو يا أمي ناسا يو مجانا مافان awa mam wala jusula bo ke musu tamade ngawol doro laji altala dal ko fa asado bato an takrahu shay'an alse kudo konte musoni intala ويجعل الله خيرا بر الله سنول خيرك لفيه مسول كوتو كثيرا خير من غشيا
ala ha godo so tato ala ha adin do lu halu soroga atafan hadin so taliye min sano duwala aliye wa in aradtum kiti kutala fana muinti ni sedda gale misilime ya kono la kon tambi tato wolungo afugo ko musu woro me daga keku musu lulo me daga keku fenna mu min be kharamurin tombe minna misilime ya me songale tew misilime ya me songale few baral tala son tala nyinna bay sa me dolo la ko muso nyin ka fa bati makkani mabun kono la batala mabun kono la barabila futola i hana muso ke lulu te muso ke worote mboto na bati makkani ma iba bula lale hasede ya bwama futo bata balu tema ala ko akana na keta ala ko akana na keta ala ko akana ma kulunga de bitukum ala ko akana ma kulunga de bitukum ala ko akana nyon kidi may ko keni muso bay se do jele ka wata muso na bo mun kono la muso ko to be jigini yelo be le lo kono le sa imi alon banta fo ko futun titi na fa ta lumina muso ko to manga furja ta ta isi furja muso lu dafi nin keta la sita lumina manga keta ame ketende kenya mi mbala nin muso ko to do bi jeten kendi abe kie fateto musu fula sababa bulu da basata musu sabo be batima kadingama ibata koto intela fila dun nabud nabitugo atala ko kale khibula ale hibula abanta ikhabula hasere abama ikada ke inta ke talanti ke talabitugo atala dal ko in aradtum nalu tulu ke balu lafita istibdala jawdin hamuso do fali makana jawdin muso do noto muso min bembulla awata kori awata ante din so talabitugo awata kori mbela fila dinninga do tala min se dinga soto abula tuma do beje do kuta sata fanan tawo hara to me din soto nya in aratu istibdala jawdi na alla fita muso do falina makana jawdi muso do noto wa atatu ihdahunna hatara bata muso nyin do so qintaran nafulu bala wata million kilinke muso nyin sadaqoti fala ta'khudhu shay'an kana fen kana mutade minhu million oto ya min da ma sadaqoti kana fen na mutode de men dani atula dla kilin fanan maja muso sadaqo muso sadaqo le se muso le daga mohoye minu se yirjo ke muso sadaqo ti albi hana den hayiro ndinga domo muso fanga malan kon sadaqa mo nende min se muso fanga sadaqo di inin muso fatallu le kon bata bula ha sadaqo la kan muso sadaqo me dia bula lungo de muso sanni be dunnati bun na le sa sadaqo di muso sadaqo me dia bula dungo altala be mi majan kalu kana la mutala ala sadaqo min dama misalo bulo may be kan ala diama ay bata kuradu na futo de bitu ko be bata ba ta to bitu ko ne be kan kenta takala oye ala be kan ala ma talamo bata kuralo na musuti futo bata kurasi tila banta talamo bari man sadaqa wo du ngabulula fa bula lu bitu ko bata bula sadaqo la kan o ya me kite altala dal ko ataqudunahu ala godo min di muso mala sadaqo min dama al sen na mutano ala ba buhtanan faniyala to jogola wa ithman anin junubi kola mubina min belankena marin alto wala mutano wa kayfa ta'qudunahu alfan so wala mutano musoni mbulla nyaade wa hada afda ba'duku ila ba'din do bata ni nya do ma futo bulo ma tabido bulo ma nyon na sumo bulo ma wayasi bulo ma albata kusiya man to tama albata leer luke alba kuma la telephone albata ni nya luke iha min dama wa kola la bidu ni futo sala mun alba wala mutala wa hada afda ba'duku ila ba'din do bata kura sila do ma futo bulo ma alto wala mutano bulla nyaadi wa kayfa ta'qudunahu alto godo wala mutano iham so bula iha bulu fe be la mutah min be dama wa qad afda ba'dukum ila ba'din do bata kurasi la doma wa qajna mithaqan albata allah di golen mutaminkum alu ñoxom bulla qalija min nga gole wala mu alqur'ana kuloto wala mu futu kanga te albata kura futo bata kurasi la ñoxon tema altala dal ko imusakum bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsani ha to mutan ni nyala nen ta fatan ni nyala hamu so to mutasari nga kuni mala nen ta nalbe fatan nala fatan albe ni nyari nyonna ko fi sinin melon wala tankihu ma be bola non bitugo batana aya kutato muso min be haramuri adama dinge ma muso sigi mu han anin worowula asena taala han bi nani anin fula bar mu han nin worowulo wo be mu nasoleti min be haramuri adama dinge ma ime min futuno cew muso min be haramuri muso worowula beje min se haramu bari nyala yelo se min na haramu anyoko beje tugum awa sunje se min na haramu muso se haramu adama dingma kusigi nani hurmatan muabbada muso se no haramu la adama dingma abada
imi atano bitugun bisababin nasabi barin ya sabula muso se no haramu la adama dingma bisababil musahara futo sabula muso se haramu adama dingma bisababil ridai o fana mu ta'bido leti mu'abbadan imi atano mu me susuro sabula muso se haramu adama dingma hurmatan muaqqata wakati be dendi minna kundole hake miata nin kungo banta bitugo sata misalo buloma iko wandi muso min be futurin kelato wandi muso be haramuri male barna ke fakata ko ta la furjala sata le no mo muso ni lolu mo altala dali akoko wala tankihuma alukana fenga futu mu me muso luto nakaha aba ukun alubaba lu haminu futu ibaba la muso ana fatantaba ibaba fakata hatuba inan dingni na balu wa haramuti male minan nisa'i habo musolu to ba musolu ngasiya ibaba ha min futu ite tanto to bitu illa ma qad salafa fo min tarantam bitanu ba nun ataran se kele sanni muslimi abenala fo muslimi ya kun folo to minu ma nyalo no sanni sare ya be jigila minu taranga ke no wonte basu tal talaba ta diyoma bari bitugun dinyame kiyama innahu ni hala sa hal tala dal ko innahu ko kela baba la muso futo kana fahisha ku ke ja kholati o keta ku ke ja ko balati ngam ko lu lonne nga shelu lonne ngam ko jele nyala ababa la muso dindinga be sigiri nga teleku jahanga nonte ababa la muso dindinga be sigiri nga teleku nya ha jele nyala innahu kana fahisha mukholi baba la muso ta o mu kulati min ke khajako wa maqtan kula fana mumin sa altala jusbo adama dingama wa sa'a sabila aha kurun fanan adati aha kurun taran silati nin adama dingalu bila ado sigila kumba adani man tawti hurrimat ummahatukum wa qala ibaba la muso kola inan dingalu kola ibaba ha muso lo muso to be kola futo buloma ma fode ni baba ha geno ke amusu do geni wa ken basin da ba ke ba siyama ke ba dolu beje isa tara bata ku dolu ke awa dimusun ninga dolula futun tite ma din ninga so ta malo mfaga nta kuma lo mambe kuma la futole ma altala ko hurrimat ummahatukum alunna alu fanan bata haramu alaikum aluma ina be haramu ri male mama bo kono la wa in alawna wa yalta nyawunyan nin min qibali li ummi aw li abbi imama be haramu ri male ina be haramu ri male ina na be haramu ri male altala dali ko hurrimat alaikum ummahatukum alunna alu be haramu ri male ina haramu tima ina na haramu tima ibaba na be haramu ri ma o fana yelta nyawnya mama o be haramu ri wa banatukum analu dim muso lu fana be haramu ri alu male idim muso be haramu ri male idim muso dinge be haramu ri male wa akhawatukum analu barin muso lu ina hakilin ba fifa hakilin ba ma fo de fa fula dinge ko len ko na hakilin fa hakili fa fula dinge muy barin lati bari muslimi ya ha barin nyamin na haramu jang wo mu immalu hake fa hakilin den dal hake na hakilin ti ibarin muso be haramu re male ibarin muso wo dingelu fanan be haramu re male natal muy barin dingelu ti wa ammatukum alu bingi muso lu fanan be haramu re male baba na hakilin fi baba fa hakilin lu be haramu re male wolun na alu fanan be haramu re male ibingi nalu lu be haramu re male wa khalatukum alu nandinga lu fanan be haramu ra male ina na hakilin fi na fa hakilin wul be haramu ri male wul fanan na lu be haramu ri male o banatil aqi ani doko fi tata dimmuso ina hakilin doko fi ifa hakilin doko ina hakilin tata fi fa hakilin tata wo dimmuso be haramu ri male ko fi dingale moti ifa hakilin le dimmo o banatul uqti ani barin muso dimmuso ina hakilin barin muso fi fa hakilin barin muso wo dinge barin din kunanga o be haramu ri male wa ummahatukum wulolu mususi woro wuloti min be haramu ri mo ma yelo buloma wa ummahatukum aluna alu fanan be haramu ri male allati mbata nalu marda'anakum min halu susu ro buloma nyinu fanan be haramu ri male min halu susu anabi mo hay bangele sallallahu alaihi wasallama akoko fen se haramu le susu ro buloma min se haramu awa yelo buloma boto nalu fanan be haramu ri male na min ngalu susuro na o fanan be haramu ri ne wa akhawatukum analu bahrin musulu fana min ar-rida'a habo susuro ma inin mo min den ta sunje kilin susu wajele wonye kalu den ta na hakilin fa hakilin nela o fanan be haramu ral male o fanan be haramu ral male
wa ummahatu nisaikum ibitan musu fana mogo sigi nani fanan se haramu adama dinge ma bitan nyala mogo ye musu na be haramu ri male bitan nya se musu la haramu male ni nin dinge dun tabunna satrabata haramu ma bitan musu fana altala bolma ko ummahatu kun kan anna ummahatu nisaikum analu musulun na alu fanan se haramu alu male warabaibukum analu birin barandingelu imusu dimmuso imusu la kuludin dede imusu dimmuso imusu sigita kela do tonu a dimmuso min so tono anati ya bile do kono la dimmuso en halato janga mege telebulu la awa dimmuso be haramuri mala bay musu fanga dimmuso le mu itele hale mege o fanan ko le bata dun nati bungola ni dun ta nati bungola asa haramu ni man dun nati bungola wonta haramu lima fay hadu nati bungola to minna ummahatu nisaikum analu musunnalu wa rabaibukum analu birim barandingelu allati mbate birim barandingelu ma fi hujurikum minu balu kullulu kono la min nisaikum dinga min fatantalu musulla allati mbate musulul ma dakhaltum bihinna alu dun ta muso minuti bungola fa lam takun dakhaltum bihinna nalu man dum musulu ti bungola fala junaha alaykum yangon taluma ya muso nyini baya nin dim muso itata dim muso idinga la muinte yo mboto basin de bitu ngabule dinga ko ngadi nyetama misilimi ya se sonna wala isa bole nako hadingeta bari me bodinga ko habula nako ataje hakke nase hinna atase dinya atala ko ko basin da barin khatar satti mandu nati mola wa halailu abunaikum analu fanga wulu dingelu alu fanga wulu dingelu o fanga be haramu la male alu dim musul be haramu la male alladina mbata dingelu ma min aslabikum min botalu qolu to alu dim musul be haramu la male alu dim muso kielu be haramu la male alu dim musul alu din kielu musul be haramu la male wa an tajma'u nyimbe haramu rin fanan kalu kana madden do ke bainal ukhtaini na hakilim mafulala na hakilim mafula u haw madden kela kilingeto nin ta nin sa ya haw tay seno do hotala bari fulo be hatuyikun fa hakilim malu fo na hakilim malu muslimi ya me son wala altala ko fanan kanake muso fanan me dagaliyen sunno na tati ku muso na bingi mesigi ke kilinkun muso ababa na hakilin fa baba fa hakilin ne o mesigi ke kilinku muso na nandin kudanga na hakilin fa na fa hakilin ne o mesigi ke kilinku ani wolu dingelu fanan mesigi ke kilinku ko fi wolu ba dinyale la illa ma qad salafa fo minu tambita nun sanni muslimi ya ben ala jahiliya waqto to bar muslimi ya ke nyala me daga inna allah altala kana sabati taghfuran kafar mansul murahima hinna lalamu ala jonglu la alamun judu la ghafar lalamu hinna lanna صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى رحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين اللهم اجعلنا من أوليائك المتقين ومن عبادك الصالحين ومن جندك الغالبين ومن حزبك المفلحين ومن السابقين المحربين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين.